Hallelujah, haino hai chung tini bujora kaham malai pika te kaitun kongno kapai ki srang layane. Hallelujah, paithak jora khanoi tori. Chung tini fore lainai Luke chapter 21 verse 33 oro chono hai hini sau. Habai nokha se kamawanu ba ani kogro komagala. Wow, hallelujah. Habai nokha se kamawai thanganu hapan o kaitun kokthungma kaham ro kamagala hini sau. Hallelujah. Busuksi kokthungma kaham ro ani khajani tei takokte bokok somno no kokno sanamusu sungkha kaitun bosaro kaitor sanamusi chung o hawa matong abun bangino chung kaitun rumjak lamo lainyawana bose chungno mathang nai te chubanai. Hallelujah. Jishu bin hamjama khairo mabai ke chungno kuplung khayo. Hallelujah. Oban bangino tabo osungsaro kabangma borogro Christian te takokte bokok sono satogo pitogo pastor logno te kaitonni kokthungma kaham ro no piro te Jisu Christian no komori nanayo. Hallelujah. Jungno oro tam saba osungsaro kabangma problem phaithung hamya chaya phaithung Jisu ni kokthungma no sokmorna bangai pastor lo no gija no rok bebak tokhu oike je problem khlai te satok pito khlai jago hafano oro chongno tam saba habai nokha se kamawano ba ani kokro kamagala niso jesu phano Christian te takok te bokok songno satok ri te pito ri te kostori ri dukhori ri hamya khlai di chaya khlai di hafano kaitun o kokthungma kaham je suijagmani o kuno dino komor gala. Hallelujah. Hallelujah. Obun bangino chung Jisu o hinglayanu boro chungno satoganu pitoganu hamya khlayanu chaya khlayanu thikno ba chini pholano butharimaya chini sorino butharimanu boro chini pholano butharimaya apano kaitun kok kamai thangya nu ang thema bai kaitun kok kamaya tamni malaro chono srai hai hini so nokha bai hase komoroi thangana ba ani kokthungma kaham ro komorgala hini. Hallelujah. Obani bangino ani khajani tei takokte bokok som phaidi chung khakra khaiye Jisuni kogo hinglayana haite Jisuni kogo no hayunganame hakoto ganame sungsar ganame pilayano te chubanai chini pholaka thar tebo chin loge tong te mungsana te wanana te kinna kari chini bango. Hallelujah. Te no paikle te hamya pro kaitun kokthungma kaham no YouTube no hotel kuchu kiti salayana. Hallelujah. Amen.